Agrana khulumung yaparo tei chini press media no hambai tini sing watok kami ni chini takhuk Purno Kumar Dev Burma 4 mas romoi bufang raisa jani borok no khungkuri ba bufang rani thangthani go bufang keplei thegi ya thinangma bai ya kung pura bai thangka bahar phatai sok thangbai kya engka tabo jibi go no treatment khlaijagui tongo engke paribarik obostha ni rok nugui makha belai khana hamya yang boni loge song tongo busabo kunui tongo bono sing tini joto pal kisini tipramotha party ni ngei YTF ni ngei chung pal khusu bagani bangai boni nukung tini phai malai pija tini ne chuba mungni pandago sokaijak tongo sini YTF ni president borong ganang sin Deborsi Jomatia tongo sini Dautom Kumar Jomatia tongo bo Jumali member tei tongo yang sini leaders of Kartik Jomatia tongo teo amchai ni lukurok nirok jokono nukbai khana borok leaders o amchai ni warriors rok borok je malaisak jani jani nukung ni hoite je suglaisak borok suba laigini tini 4 mas jora tei mono chikitsa ni byabostha asuk jora toi phimaka ingke nirok mangpili go nuknai yakung tak khana hami yako bisna ko kompong khlaijak tei bo suba sunang haisi chung je mansak tini thunglai trengei chung pal ke je mansak jora tei chung tini phai nukung ko suba phaika sorkari babe bo chung officially bobo department of busura tei suba su khaiman bahai provision tong as per provision boni application rok boni je dorkhasto tongmano chung department of lang thangui bahai ke financially tei borokno assist khaimano abo ani byaktigoto hoite ang chaitoknai tei chini leaders rogo chaitogui tongui borok bo chaitoknai ingke joto nai tongnai lukurok no koijag nukung belai khari ongma singsa borok nukungo phaigui joto pal kusubo phaike tei bo hamnai chara nuk tongnai rokno sungnoka joto no hambai।